Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muntu beca beci kúci loi aiccí. Añí kúci óile ki óibo? Arkanor mazé manúic táki no farer, Mog mora bacolla. Aziyar hóbor. Tóile aziyar tarík óiye de 9 tarík, 12 mac, 2024. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Zedún bái ainde hóbora hóbori sór, edúnore Allaye sóigan buziyóre sóigan loibálla toufik douk. Golot solot táile yíanore haçi féliyóre sóiyi mazé aníbálla toufik douk. Te aziyar hotá solibó de Arkanor zobinore eçé kessú kessú midiya bái ainde golot bebohár gorér, ar kessú kessú maincé golot bebohár gorér, hodún maincé sóiyi information ókkol diyóre aiyér. Hodúne hoódde Mongdur Nganganai Teram íba Mog bagiye sáf gorí kobza gorí félaiyé. Ói kobza goijjé 1 góntalla beggún morar tal óibolla. Foóila dui sair zon zaiyóre, 10-20 zon, 15, ar 10-20, 30 zon zaiyóre, e Nganganai Teram íba eéne doroza kúli raikké dé, éçe beggún góliyóre, kessú kessú éçe hodún manúic accíl dé, ín tin nelai telai ana baiyé. Ana bai baade 2000 foijjonto bóle Mog bagi Nganganai Teram ot giyé. Ebbe cúndor gorí uottú ai diyóre hodún moijjé de yían confirm goríyore no de Mog, Mog morar tal, éçe 185 zon ude ziyañta dóri félaiyé Mog. Ziín niki Rohingya koumor nam diyóre imandar kuwalaiyóre fañs ottó nuwás foror, ar kessú endilla ódode Rohingya musolmanor nam diyóre Mogor fuain kuwalor, Mogolla beca beci hañdor hañdor, añí Mogor hándani tarare hoóiddiye, Mog mora bacolla Mongdur mazé olfo manúic asé de iín, fet fúliyóre mori zaibar óiye. Mog mora bacolla. 2000 foijjonto gil bóle Mogor hándan. Beggúnore gólai baade Nganganai Teram mazé cúndor gorí Mogore fura diya no goródde. Iya, uottú zibá niki félai, ziín félaiye, íin loiyóre ekkuare fura diyóre dola goríyore raikké de endilla hoddúa. Te Mogor fuaindóttu beca beci fet furer, Mog moijjé de tolla. Tóile Mog moijjé de tolla bóli eçé kessú kessú maincé ene Kuran hádis añárar matár círóre kessú ódode Kuranor tofsir gorór fán gorí gorí, Kuran Córifor súra ókkol fori fori añáráre buzár fán gorí gorí, éngorí hotábattára hoór. Hañdedde, rañdedde, añáráre buz dedde. Tóile aññí endilla Mogor thuóror fuaindóre hotá yián hoiyúm, ó Mogor thuóror fuain ókkol, onorá entezar goró, Arkanor hálot, Arkanor mazé tuáñrar Mog ókkol Arkanor mazé honó tái no faribó, tuáñra ekkánar hoó, ar noóile tuáñra ze decót, ze decót asó, e decót, e decót óile tuáñra thiañ foicá diyóre Mogor bij dán ókkol fargari targari rakó. Hotá buzí faijjó né? Nganganai Teram lofélaiye Moge eén eén kúci zahér goródde. Éçe aró kessú báiyainde hoódde, éçe militariye training diyé de ARSA-r fuain hodún asé bóli hoiyóre, íin uddúa tuwai tuwaiyóre e Moge cáñza dibou, cáñza der. Eén hoódde yá, endilla gollot information loiyóre, gollot hotá hoiyé ókkol, tuáñra ende lamba gorí tofsir goríyóre fonná foijjó diya, kazi kaku foille foijjó, Ingilícor ABC foillé foijjó, ar musolmanor zibá niki kitab asé íbattún Alhamdu foillé foijjó. Mane, íin cúndor zaga ma bebohár goríba. Matáre sóiyi zaga ma loi zaiyóre bebohár goríba. Agottú hotá zani saibá. Ene fúñt gorí tuliyóre, view loibólla, video saibólla buli, endilla gorí ere honikka hotá no hoibó. Hotá buzí faijjó né báiyain? Tóile yar bade zai ar ekkán kúcir hotá. Duniyar uore e Ruáingga koumor endilla kúci. Ó Allah, aññí goto haliya lóti aijjó foijjonto bát no hái. Cúde fan hái háiyore roiyí de. Fan háiyi, saá háiyi, íin hái háiyore roiyí de. Kúciye cún cún ar bát háito mone no hoódde. Na bóle kiyólla? 2 minit 16 sekend ekkán video niyoliyóre aiccé. Niyoli no faredde, onoráre 8 tarikor video uddá onoráre dahái faittám, dekítám. Tóile 5 tarikor mazé ziyán niki video ekkán toiyari óiye Ruáingga koumor. Goru mare hó mari baade onorár Mogor fuaindóre, onorár Mogore, abar íin ziañta dóri ore Mog adde Sammár fuaindóre ziañta dóri Ruáingga koumor híro ókkole direct video goijjé de, tuáñrare hone ainné de. Min Aung Hlaing e, ó Min Aung Hlaing, añáre ekká surai loi, ARSA ttu. Mongdu sidó ma ARSA hoóde nuaçe fán, ARSA lla buli eçé tái no fariyum añára. Añáráre yá dóri felaiyé. Ó Tuman Enga, añáráre ekkána surai loi zagai, ARSA ttún. ARSA ttún surai loi zaito, Tuman Engar bafor kudurot asé, aibó. Agottú ítare mari fela foribó no ni? Íte Zorafor, ciyari dati bano ni? Agottú ítare lot faile ítare ede, ene kesa kesa randi ore hái fela foribó. Íte ARSA ttu abar manúic suraito aibó. Onora to deikkó, video aññí cúru gorí no faijjum. Tóile aññí íinor foto wagaira aññí onorare daháiyum. E hát gana zodi faridde zodi óile, ar no faridde zodi óile no daháiyum. Tóile beca beci kúcir hotá, añára onora dekkí. Yar baade zaiyóre aññí zehón YouTube mazé añár video mazé aññí íin zehón bebohár gorí no faijjum laiggé, aññí TikTok ot tulilam. Ruáingga koumor nam diyóre hodún nizam ot suronnán gorí roiyé diya. Íine 2 minit uddá tíaito no de. Rifun mari ekku moto céc gorí felai. Ar tulto no de. Aññí TikTok ot íinore endilla gín gorí, théngor sátattún aró gín gorí, TikTok ot íinore. Toóu hálote mojbur no, aññí TikTok ot íinor mazé tulibálla sai de. Uçáin, ziíne niki TikTok ot íin faiyóre nizor maa baf foórai felaiyó. Ar TikTok ot íin faiyóre nizor beçi fuain foórai felaiyó. TikTok loiyóre fori roiyó. Dhoóñr ham gorór bóli tháizo niki? Ar TikTok ot tuáñra zodi tulto no dódde zodi óile, Ruáingga koumor freedom fighter ókkolor honókkan zodi tulto no dódde zodi óile, tuáñra dhoóñr ham gorór bóli tháir niki? Honó hálot tuáñra dhoóñr ham gorór de no. TikTok ot no tulile fare. TikTok ottún aré bála zaga asé, íin tuliyóre salaibálla. Tuáñra thárodde añárar bafor dinna TikTok, eén thárodde né? Eéniyo tuáñrar bafor dinna TikTok or nane lenda funda, nasa háñsa íin tuli faille TikTok kumpaniyo kúci, ar tuáñrayo kúci. Báiral ói farodde. Toi yíanolla. Toi báiyain, duniyar uore Ruáingga koumor kúci laiggé né no lage, onora 5 tarikor video yían sailé hoi faribá. Añárar átor mazé ekkán baiththá ekkán doñr dua tái no fare. Holla tuliyóre sañra mari añçi uddá no faijjílam. añáráre áitto no de. Íin hosúri har hoi faro né? Íin hosúri añár dadar, dadar bafor, añár bafor, íinor. Ítara, e ó futain, e fara golo goi, e hoicca boin fara golo goi. Ontu bolo military, daiti aiyér wa, luwa fulic aiyér bolo wa. Ebba añáráre dhor lagai, óre fara golai diyo. Murubbi ókkole. Tóile Ruáingga fuain hoó de íba murubbir nafarmani goré yían. Murubbiye hotá ekkán hoiyé, yíanoré matá fati loiyóre, mane murubbir hotá mani giyé. Endilla de, endilla óibo de, añáráre endilla zulum gorí gorí aiyér de, añáráttu endilla, añárár dec, añáráttu lagibó de, yían añárár dada dadiye añáráre yían no cíka. Étolla bóli etókkal duk failam de. Ehónor añárár fuain sáin, añárár nati futi, maar fundottú foijjé, duniyai, duniyai deikké hoilé, tháñ tháñ gorí óre azan dibar agottú hañde de, íba de añár dec, añár dec, eén hoó de. Añár dec, añár dec, Arkan dec. Añár dec, añár dec, Arkan dec. Toi añáráre yían no dahá de tolla añára dhorai dhorai dailam. Ehón soógoi, hámaká añáttun, añár Arkan añáttu lager, añár dec añáttu lager, añár freedom añáttu lager, aññí ar zonor decór mazé hórat háiyóre ar no tákiyum. Allaye sailé keén fare soógoi. Allaye sailé endilla Ruáingar átot. Ziínoré niki añára dhorailam, íin azi añárar muntu aiyóre fisát bañdár mazé Ottoman engiya añáráre súrai loi zagói ARSAttún. Mondu Busi de omar tui añáráre maramari goittó di beçai, añára nuaitó sailam. Añárar iya baijja baijja baade ma hodún mari feli baade añáráre hodún dóri loi ainné ya. Tui añáráre súrai loi ai. Eén hoó báfe faredde íba Ruáingga koum. Allaye eddur, eddur nosrot goijjé de, eddur gabi modot goijjé de ya. Añára Ruáingga koumoré aró ki modot goittó? Allaye, Allaye hondilla gorí fare só. Toi, hodúne hoódde, ó, hodúne hoódde giyane hoóde. Ítara Mogoré endilla gorí marer, military. Añáráre hoóde honó Arkan honó añáráre honó nodibó, añáráre hoóde maniyó noloibó. Añára hókumot loi faijjó niki? Aijjó foijjonto hoódde. Aijjó foijjonto hoódde video iín sai saiyóre, añárar gín saiyóre. Añáráre honó hálotor mazé e military ye añárar hók añáráre dibó niki, mani loibó niki? Honó hálotor mazé mani noloibó. Añárattún ódode goru baijjá, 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 engori luwa foribó de. Baijjá tákile añárar hók añára faiyum de, añárar freedom añára faiyum de. Te acá gorí de añára beggúne, añára Ruáingga koume, ziín niki imandar bái ókkol así, imandar alem ulama ókkol así, imandar mastor daktor ókkol así, beggúnottú yián gorá foredde, añárar hók añára zetodin niki hásil gorí no fari, añáráre mani luwa no foribó, mokodde Bormattún, añárar hók añára baijjai baijjai, ze engori fari engori baijjai baijjai ere añárattú luwa foribó. Acá gorí de beggúne endilla añárar zar hók te baijjai ere loibolla, honó uggúa ARSAr hamot sára ar honó hamor mazé no tákibolla buli yián request ar onurodh gorá zadde. ARSAye ziyán gorér, yián beétor de yián añára buzí faronor mazé añáralla faida beci de. Te acá gorí de mor báiyain, añára beggúne ekmot óiyoré nizor decór mazé ótoto muúmikká théliyoré luk fummikká loi zai, mokadde Bormare haindát félaibolla kucíc gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar video re saiyé de yiánolla beci beci cukuriya. Ar montú noya noya video ókkol saité mone hoilé ar channel